Eza Karakory misy revy ato e aya ma rendez-vous am tsy magnaraka fa vonay araroto fiainagna ambony donia ke somay la vie weekend ni andro mba iboabo kaiky andeha analasy mifanotogno labandy amy quartier andeha mibarakaraoke revy komisy adigna taly inambola foniane araroto fiainagna ambony donia ke somay la vie weekend ni andro mba iboabo kaiky andeha analasy mifanotogno labandy amy quartier andeha mibarakaraoke revy komisy adigna taly inambola foniane asalon hialagna lavitry atsika iaraka nalazy raha ilainao jiaby efa pareka sambora zay mety aminao izy koa mbola velognaigny manafo araroto fiainagna agnambony tany fa mandalo sy oe izy koa mbola velognaigny manafo araroto fiainagna agnambony tany fa mandalo sy oe mafana tsy misy miala mandregny voamode zay tsy miandry le tavela farafara ty fa mandeha sakisaky efa misy toka parera ilainao complet problème tsy miala amy fiainagna tany fa zegny tsy tambagny somabaly asalon hialagna lavitry atsika iaraka nalazy raha ilainao jiaby efa pareka sambora zay mety aminao izy koa mbola velognaigny manafo araroto fiainagna agnambony tany fa mandalo sy oe izy koa mbola velognaigny manafo araroto fiainagna agnambony tany fa mandalo sy oe yeba c'est brido soumene baba fa fiainagna tany mandalo manafo somay la vie somay la vie fa fiainagna tany mandalo zalabe somay la vie somay la vie fa fiainagna tany mandalo manafo somay la vie fa fiainagna tany mandalo zalabe oi arakory anogny ananjy efa tseko ke Studio Korg.